Halo saudara samua, apa kabar? Kabar bae for torang samua. Pas beberapa hari yang lalu, memasuki hari ke-9 di tahun 2021, torang samua takage da dengar ada pesawat yang jatuh. Pesawat Sriwijaya dari Jakarta mo ke Pontianak. Torang pasti takage, doh, di awal tahun 2021 so ada musibah. Ini kabar yang mendukakan for torang samua, apalagi kasiang for dia pe keluarga, dia pe anak, dia pe istri, dia pe orang tua, atau dia pe kenalan yang ada mengalami kecelakaan pada waktu itu. Jadi, saudara-saudara, kalau mau dipikir-pikir, torang hidup di dunia ini memang punya rencana, ada apa yang torang inginkan ke depan. Cuma satu hal yang torang musti ingat, bahwa torang nyanda bisa mo ator torang pe hidup sandiri. Apa yang torang mo rencanakan, ada kalanya nyanda terjadi seperti yang torang da inginkan. Karena torang pe waktu hidup ternyata mo ke depan mo jadi apa, torang nyanda tau. Ada orang yang dekat deng torang, mungkin baru baku sedu, bacerita bae-bae, eh, tiba-tiba takage torang dengar, aduh, so meninggal kote dia. Atau banyak cerita, de pe jalang cerita yang laeng-laeng yang torang tau, torang pe kenalan, torang pe sudara, dapa lia sehat-sehat, tiba-tiba Tuhan so pangge. Jadi, bicara tentang torang pe waktu hidup di dunia, nyanda mo pandang masih muda, masih bayi, masih remaja, atau orang tua, itu samua katu kan ada de pe kisah, deng torang nyanda tau bagimana de pe akhir cerita. Ada tiga hal yang torang perlu renungkan, yang menurut Pendeta Stephen Tong berkaitan dengan torang pe waktu hidup. Yang pertama, waktu itu adalah kehidupan. Torang pe masa hidup di dunia ini nyanda lebe lama deng tu waktu yang ada pa torang. Jadi, sejak torang kecil sampe misalnya torang mati, nah, so sampe di situ no torang pe hidup. Jadi, setiap orang, mo tua, mo muda, ada de pe waktu yang Tuhan so ator masing-masing for torang. Makanya, waktu yang Tuhan da kase pa torang, torang nimbole katu sia-siakan. Jadi, selagi torang ada waktu yang Tuhan da kase, no so itu no tu waktu torang pe hidup. Karena laeng kali torang merasa banyak alasan, akhirnya torang lupa torang mo sadia waktu for Tuhan. Yang kedua, waktu adalah kesempatan. Saudaraku, banyak kali dalam torang pe hidup ini, torang kerja, kerja, sibuk, sibuk. Banyak hal yang membuat torang sibuk. Sampe ada waktunya misalnya torang mo ibadah, torang mo berdoa, torang mo baca Alkitab, torang bilang, "Aduh, sadiki lei," atau "Nanti jo, masih sibuk kita ini." Jadi, banyak kali torang sia-siakan torang pe hidup, kong torang merasa torang pe waktu nyanda cukup. Ada lagu yang terkenal yang torang suka menyanyi, de pe judul Hidup Adalah Kesempatan. Jadi, selagi torang hidup, jangan torang sia-siakan kesempatan yang Tuhan so kase for torang. Karena torang tau kesempatan yang Tuhan kase for torang itu kan terbatas. Torang nintau sampe kapan Tuhan da percayakan kesempatan for torang. Oleh sebab itu, mari lagi torang renungkan lagi kesempatan yang Tuhan so kase pa torang itu, apakah cuma torang pake mo kejar apa yang torang mo suka, kejar doi, kejar kesempatan, kejar karir, itu memang nyanda salah. Mar ada kalanya kesempatan yang berharga untuk Tuhan torang sia-siakan. Karena apapun yang torang rencanakan, ada kalanya nda terjadi. Dan torang musti ingat, torang pe hidup itu sama deng uap. Sebentar dia akan hilang dan lenyap. Jadi, selagi Tuhan kase kesempatan pa torang untuk bertobat, mari torang bale pa Tuhan, kong torang manfaatkan waktu yang Tuhan berikan, torang bekerja hari-hari untuk memuliakan nama Tuhan. Yang ketiga, waktu adalah catatan. Tuhan da catat kejadian apa yang pernah torang alami, pernah torang jalani, pernah torang lewati bersama dengan Tuhan atau nyanda selama torang hidup di dunia ini. Makanya, selagi Tuhan mencatat apa-apa yang torang pernah kerjakan, marilah torang kerjakan waktu sebagai catatan ini supaya dicatat oleh Tuhan apa-apa yang torang kerjakan bertanggung jawab dan bijaksana di dalam pemandangan Tuhan. Karena apa yang torang lakukan, nyanda ada yang tasambunyi di mata pa Tuhan. Oleh sebab itu, mari torang berdoa minta pertolongan Tuhan supaya torang diberi bijaksana oleh Tuhan untuk menghitung hari-hari kita yang kita jalani, karena kita tidak tahu waktu ke depan akan jadi seperti apa. Jadi, saudara-saudara, itu Itulah tiga catatan mengenai waktu. Tuhan kase pa torang, waktu itu adalah kehidupan. Waktu itu adalah kesempatan, dan waktu itu adalah catatan. Apakah torang so cukup waktu untuk torang memuliakan Tuhan selama torang hidup di dunia ini? Atau torang tunggu nanti torang sto Tuhan kase kamari saki keras, atau nanti jo kalu so tua, atau ada musibah yang jadi pa torang kong torang mo datang pa Tuhan? Bagaimana torang menggunakan waktu yang Tuhan so kase pa torang? Apakah Tuhan da kase kesempatan pa torang, torang nda sia-siakan? Cuma kejar doi, kejar kedudukan, kejar apa yang torang inginkan di dunia ini sampe torang mo lupa untuk datang pa Tuhan yang so kase waktu for torang? Makanya saudara-saudara, selagi Tuhan kase kesempatan torang bertobat, torang bale pa Tuhan. Selagi masih ada kesempatan torang hidup, torang pergunakan torang pe hidup untuk memuliakan nama Tuhan. Apakah torang so isi waktu yang Tuhan kase for torang dengan bijaksana, deng minta dengan rendah hati pa Tuhan untuk torang bole mo pake torang pe hidup ini selagi waktu masih ada untuk memuliakan Tuhan? Mari saudara-saudara, pakailah, gunakanlah waktu yang Tuhan berikan sebagai anugerah Tuhan yang indah untuk kita, untuk torang samua bole memuliakan nama Tuhan selama torang hidup. Sampai kita jumpa lagi. Dah.